Celebrity naiki rok photo bui ma, ni bai. Ni phone bai. Headband pore he madam, madam, sorry no. Good morning, tai hain hai lamsogo teisa kwtal ani video. Hingke aswk aswk dini pore ang norok malai tongo, wngkha khlai jotono kaham kheno tongna hinkhe. Hingke pura paijak se, akojak se. Berainani thanani New Year ni jotono berailai hingke bangke chwngbo kisa family jotono kisa enjoy khainani hingke norok naitokni plan se paithak jora direct thangwi phunuksion nokno. Hingke chwng tabuk wngkha hingke ADC gana o sokphaikha, mane, Jompui bai light rok abono tamo hinwi saimanya jagani bumung maya. Hingke gana o sokphaikha ADC gana o, hingka hingke chwng to ADC thangya, haiphano chwng ayang twi no thanai, gana twi no thanai. Hingke aboni bagwi chwng yang twi no haikha ta, yang Jogoibari, Promnagar, yang twi khe Takarjala twi khe chwng phaikha ta. Hingke norok boro thang, boro thangya naitongni bebak no update rwi tongo kisa kisa khe. Like it, forget it. Hingke tabuk khe suja pura chwng je jaga thannaimani, ah jaga o lama sokpaikha. Hingke chwng bebak khibi khe paikha chini ukologo. Hingke tabuk hingka khe suja thangkha khe no lama gana o hingke no malaisinai. Hingke baksa to lama nugwi saiman tongkha na kokoi mokoi bolong rok akorok nugwi hingke baksa to saimanya kwrwng khe bo naitokdi saimana bagwi hingke tabuk thangna thangwi lama rogo tamo malai malaiya nokno kisa kisa phunuk tongo. Nwng sa borai? Lebu khe? Lebu? 30 taka. Koita man? Soita songlo. Muya. Muya. Khormo sanya. Mwnai tibo bebak kotor nai oi. Hoi nang sini nala. Nana. Nala. Tes ko mana aja. Muya kumo. Mung khanung ya da. Kotor nong kha tha. Hingke tabuk hingka hingke lama o bathak laijak mwkhwtwng rok kaham kaham kwtal kwtal nugo hinui khe paina hinui khe dam rok swngwi tongo ta. Jotono okhorlaikha paina hinui naina hinui hingke boroi rok tongo tei lebu rok tong tongo hingke wakre rok mane je manthokya aswk tabuk jora rogo wngya kho aborok poito tong tongo hingke abagwino swngwi tongo ta bwswk bwswk hinui khe ama hingke. O wakre tinta se mano, hingke tinta oi 20 taka pho hingka hingke, duita hingka hingke to, mane duita motha hingke to soita wng thanai hingka hingke ama sai tongo ta mane 30 taka khe dangno duita motha oi hinui. Hingka hingke o aro tamjani mondir tongo abo kaisa chongmani hai norok to sini mankha na je omna hingka hingke ang thik khe nai haijak liya. Tamjani mondir tongo aro hingke ah gana o hingke obo mwkhwtwng rok phalwi tongo ta tabuk je chwng thangmani ah lama o hingke bai hingke yang borai nana nai tongo hingke abono chai nai tongo ta kwtwi ya kwtwi ya hingke nasinai hinui. Bini bwkhwnai mar kuri kama. Aman bwkhwnai. Headband pore he madam, madam, sorry no. Romi tongkha bale. Chwng Finally sok paikha, agoi, agoi. Sikla sikli rok sele. Borok kom sawor, borok kom no he da? Na? Onek din pore. Apa ki duibar? Tamo dali da hwn, na toni da hwn. Enggo ya pu. Ha? Kundige? Kohono? Kundige? Kundige? Ya lama saja. Edige? Na, edige dukto na. Ei gari dukto na. Borok khe oro se direct khurui, mane agwi, mane ha khurui, songwi chasina cha. Oro lakhi ayang mwsana mwsa cho. Mwsana mwsa cho. Picnic. Chwng khe direct songwi tong haijak. Chwng thaske berai pai chai maha. Hingke tak ticket rok khai akopai habwi pori akoi nawi tabuk khe himsinai lama suja je lama tongmani paya sak jora tei hingke ang tabuk bai hingka hingke oro duibar sok paikha. Hingke puila o phaimani hingka hingke kisa kisa muitu manwi tongmani hacham rok ma kao hingka hingke lama pura ma himo. Pura hacham rok bo aswk khe chugo. Aphuru aswk thangwi manliya, jaga kwrwngsa jaga no bathakgwi rok ma tongjak aphuru. Tini hingka hingke phaikha phaikha jokhon last phano wngwi mano omo ani bagwi second hai phano last phano wngwi mano hingka hingke tini khe pura lengwi akwi pura nainai pura paya sak. Sin celebrity naikiro photo bui ma ha nini bai. Nini phone bai. Batai. Yeah. Kosom kao nini bai. Owo bo chalogwi de man. Borok to tong aro chaloknai. Twimang, twimang. Phare, phare, phare. Himje dwkha ba yakung tori thaka tani mas mar khalasa. Ne. Ka thana thumri jamana sungri nela. Kya hai ye? Ma swng phai phuru o kwrwi bwla sa morok. Ako dwkha hwnkhe. Lama ta. Tarom de, tarom de, tarom de. Nuhung tira hini. Sira khana hai de ma thong mo. Iko yang tongo. Yang ti himi thong i. Ma. Nini jora tei paikha po. Eng asuk jang arok tong. Malengo sorry hoi hoi. Mo tamni khanya bagwi rok sramani na jaga khali. Tika khana bole. Scenery se korma korma pura. Korma korma. Tamo lai khe. Yang si yang si hai phurbus busa kata. Chwng sap sap phailai hwnkhe, chwng phailaimani hwnkhe to, go babu, dara, ama, jethi, bai, nana, hwnkhe tai baini bwsajla masa tongo. Hwnkhe chwng aswk khe phailaikha ta, family ni jotono borokno, hwnkhe haikhe phailaikha ta. Ma, lengkha lengkha. Hachwk kamani. Chini borok rok aswk kwrwi, bong borok mang bisi bang mota moti bang. Haiba thuna si tongo lak. Henda. Asa hasal ma him phai sap thupainai. Ang thupaiya. Kwlai khe amang gana phariya. Ma tung tung. Ma oro phaikha hinkhe pura lathasao lathasao hai se je phainai rok hinkhe se mankha na pura oro eko morning walk rok khainani bagwi hinkhe mar khe chao mar khe chao oro himnani bagwi rok hinkhe onek chao tamo hinkhe nwng himwi hacham rok kai pai aswk kolokma him pai se mohai rok park rok malai hinkhe jara himnai rok bagwi hinkhe onek chao omo khe. Je phainai rok hinkhe lengwi latha chakhana phaini phainai rok first time phainai rok hinkhe ang haino ang bo haino pura first time hai ma tongkha lengmani. Hinkhe chwng tabuk hinkhe berai nai yakupai chwng nogo mamui songwi tubuphaijak kujak ba hinkhe mai chana nai tonglaikha. Hinkhe tai rok hwnkha hinkhe gana gini o pura oro mang phai borok mamui songwi chaphailaio pura box rok tamjak haino batai lai tamlai ma hai wnglai sio aswk khe awas wng tongkha. Tabuk hwnkhe mai chaya kwpai tabuk hwnkhe borok punni ada chai tonglaio. Bongni bo ada no kaisa mai chaipaikha hinkhe chanani mai chaya swkang rok chanani beraina thangkha hinkhe chanani beraipaikha hinkhe chanani berai twi twi rok chanani ma aswk chaimano kwai. Hinkhe jethi hinkhe ayang gan khwnai mwsai tongkha o bongno mwsai phunugo gan tamdi gan tamdi hinwi khe nongni gan rok tamdi hinwi khe haino. Mane haino chengra thwng tongkha ta haino masti ta masti kaisa haino enjoyment ta hwnkhe tabuk borok kwai chabaikha a kwbaikha hwnkhe chwng o jagani lam rwsinai ta thangsinai ta. Borokno picnic phaina hinwi phaimani beraina hinwi phaimani borok manwi paina phaima hai. Manwi se pai tonglaikha tak phirok phuru bo haino hai. Hwnkhe o dogan emni khe khub khulukjaya chwng thang phuru hwnkhe chwng tak phirok phuru hwnkhe khulukha dogan hwnkhe borok baling nai tonglaio ta baling o jagani mar kheno kaham bo signboard rok swijak ya tola o norok bo paina khe paimano o jagani baling kaham hinwi sao ta. Saimanya ang to amtwi rokno aswk hwnkhe tabuk oro borok paibaikha hwnkhe chwng haino hai thangsinai ta lama suja o. Naya khe naya himsidi. O lama khana khe jaga se jagalak. Hinkhe phirokti phirokti no hor wngwi thangkha, hinkhe chwng oko Takarjala bo kisa bathakha bisoro. Hinkhe chwng ADC o bo hapna tongmani, hinkhe haplailiya, ADC to naijak hinkhe ba onek bar no, hinkhe borok bo kisa kwbang hai hinkhe ba haplailiya ta. Hapkha hinkhe teibo hor wngkha mo pura hapyawi se aswk hor wngkha hinkhe ba mane sanjang hinkhe ba hapkha hinkhe teibo abo wngkha mo ta hinkhe bwskang tei simi phailaikha ta haino naithikhe. Bisingo nukya phano haino borok rok phano haino gate rok phano nai hailaikha ta. Hinkhe sokpai akobai srapsa rok koimani pore tabuk khe ama mamui rok songwi akwi paina naikha na mairok chana wngwi tongkha. Hinkhe pura thanda manjagwi sanja o phaimani bagwi kongrai rok barima hai se wng tong sio kuchukma rok. Hinkhe Tai tamo sanai video khaina rwngya hai rok wngwi tongkha, vlog rok khaijaya mar khe wng kha hwnkhe ba. Hinkhe aboni bagwi ang tabuk mai twi chai thus thusinai kwp kwchangma jora dati thuma jao he diba hinkhe tata next vlog o malaina haini hai.